Dey our tradition, men can marry more than one wife. Yes, now. Which tradition? You understand? Yes. Men can marry more than one wife. E no dey my own dictionary. E no dey your own dictionary. No. But our grandfather married, my grandfather married more than one wife. Okay. Your father come marry. What's up, my Johnnies? I greet you. It's your boy Italian Davido. At this very moment, I dey with this my big bros. Give one or two things now. When you want tell us, so be you baddest. If they say make they give you like 50K euro cash, make you go back to Bongo, make you leave the money stay. Which I go take? I'll leave the money stay. Why? Why? Because I get family here, you know. Because like 50K now, I no fit solve my problem. Maybe if I go Bongo, you understand? Why? Because Italy na place wey be say, man, e still dey good for beginner. Okay. You understand? To start life. If you want migrate, then you fit migrate when you don position yourself. Okay. You understand? But say maybe you never position yourself, you want to run up and down. No. You understand? Okay. So, you know, e no make sense like that. But for me, 50K, e too lean for me to go back to Africa. That kind of thing. So now because I say the money too small, abi you get issue for Bongo, they dey pursue you for Bongo, abi wetin? No, they no dey pursue me for Bongo. You understand? The issue be say 50K to me, e lean. You understand? Okay, they say like make I give you 100K nko? If they still give me 100K, I fit still reason am. Okay. You understand? You no come back again, no? I fit not come back. I'll invest, you know? Okay. You understand? I invest, then position things well. How about your family nko? You go still go back with them? No, I feel definitely my family, I'll leave them here. Then how you wan come take the You understand? Then if I leave my family here, then who you leave your wife for? My wife can, they fit dey come greet me. Okay. You understand? So, na him be the issue. You know say that one dey destroy marriage? No, no, depends on the woman. You understand? If you trust your woman, you know the kind of woman wey you get. Wey know say, man, you una get plans wey be say, man, see how you want be. So she go abide. That kind of thing. You understand? So you know you trust a woman that much now? Yes, I trust my woman. How far you trust a woman? I trust my woman very well because I knew her when she was, in short, na me meet her. Okay. You understand? So I trust her in the sense for everything. Okay. You understand? So you, okay, your mind no tell you say your woman fit cheat on you now? No, my woman no fit cheat on me. Talk true. Yes. Yes. Wetin give you that mentality now? Because I don test her for several times. Okay. You understand? Even when we dey date, you understand? Before we come get issues, you understand? I test her several times. I knew my woman right from Nigeria. Okay. You understand? Before we come still meet for here again. So we come start life again. So how long you don know your woman now? I don know my woman since 2019. 2019? No, sorry. Sorry, no, 2009. 2009? 2009, yes. Okay. 2009. So when una two come meet for here? We come meet here for 2012. Okay, 2012. Yeah, 12, yeah. Okay. So since then, una don marry now? Since then, we dey, yes. So if your woman cheat on you now, wetin you fit do now? If my woman cheat on me, finish. I no go back. No. Na that go end the relationship. Yeah, that one end the relationship. Why? Relationship. Why? Because any woman wey cheat, I no believe say, man, she go fit change again. Talk true. Yes. Talk true. Yeah. So, okay, you no fit give her second chance? No, no. The fact say you get your two kids, No, I no fit give her second chance. No. So you dey forbid am, abi wetin? I dey forbid am. You understand? We no dey kill goat. You no fit kill poor goat put. Okay. You understand? Goat no get wetin cause. Any woman wey don cheat, don cheat. So make go. So no need for men wey dey say make dem kill goat. No, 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 no. Goat na innocent goat now. You no fit go kill goat wey dey on your own, wey no do anything now, you know? So as she don cheat, she don cheat. So everybody move on with your life. But why you say some married women now dey cheat now these days? Some married women dey cheat. Why? Because it depends on how they take start. Okay. You understand? Some women dey now wey be say, man, they'll say their husband no dey try reach. You understand? But at least women wey be say, man, they say their husband no dey try reach. You help them. Okay. You understand? Okay. Because no man be 2 minutes man. You understand? For me, you understand? Okay, so, you sure say na that because of 2 minutes na make dem dey cheat now? Abi wetin? Yes, that one, the majority of the problem na the 2 minutes things. Yes. Not about financial stuff? No, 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 no. Any woman wey love, even if you no get money, she go stay with you. Talk true. Yes. So let's say you now, what if you come cheat nko? Wetin you expect your wife to do? Men fit cheat. Why? Because e dey our tradition, men can marry more than one wife. Yes, now. Which tradition? You understand? Yes. Make I marry more than one wife. E no dey my own dictionary. E no dey your own dictionary. No. But our grandfather marry, my grandfather married more than one wife. Okay. Your father understand? My father married more than one wife too. So you nko? Like me, I don't plan to marry more than one. You understand? Okay. But if my woman come shit, the relationship. So you no go feel like to do pass your grandpapa and your own papa? No, no. To marry more than? No, I don't want marry more than one wife. Okay. So you feel like say men get the right to cheat and they get the right to marry many wives? Yes. Depends on individual. You understand? It's normal. Man can marry more than one wife. Even Muslim, they marry more than one wife. You understand? So it doesn't change anything. Then the important thing, you take care of the both of them. Okay. You understand? Then the shitty part nko? For the shitty part, for the shitty part, for the men, it's normal. You understand? Yes, it's normal. So you now, you don marry, abi? Yes, I don marry. How long you now you say don marry? I don marry for, like, my kids now na 7 years. Okay. So since you don marry now, you still dey cheat now? No. No, I no dey cheat again. Then why you come dey talk say men get right to cheat? Yes, men get right to cheat. Any depends on individual. Any man wey be say man say he want, he get right to say, okay, I want marry more than one wife. It's left for him. You understand? But like me, I don't want practice polygamous home. Okay. You understand? So wetin be the most challenging part now to come from a polygamous home? A polygamous home, for me, it's not a good idea. You understand? So wetin be those struggles? Because many difficulties dey. Why? Because this one will say, okay, na me give birth to first son. Then at the end of the day, they come disturb themselves. You understand? So for me, I believe I prefer to get one woman. Okay. You understand? Me get my kids for me. Okay. You understand? So like that, everything will be okay. So you know, I no dey wish you bad for your marriage. Now say if your wife cheat on you, now you go still like to marry another woman again? If my wife cheat on me, I no marry again. My two kids, it's okay for me. Okay. One boy, one girl. Okay. I'm okay with that. So you go just dey enjoy life, dey go. I enjoy life. Ah. So wetin be one thing wey you see now dey destroy many marriage for this abroad? Many marriage, many things wey dey destroy marriage. Number one, that bed join. Ah, yes, that bed, knacking. Yes, it join. It join. Why? Because number one, you no fit just do comot there. You understand? At the end of the day, you put the woman wey she never dey okay. Ah. You understand? At the end of the day, the woman come dey feel am for herself. Ah. You understand? So you mean say so many women wey dey this Western world, they like that knacking well well? Very well now, very well. Talk true. Majority of the women, yes, they like it. Yes. So why marriage now dey scatter na because of that knacking side? That one join. Okay, give me more proof. That one join. Why? Because some men, they get woman for house. The woman still go outside. He go still go dey do things. You understand? Men no go know. They'll say Europe, nothing dey happen for Europe. They'll say na normal. But it's not normal. You understand? But do you know say like some still dey struggle based on money issue? You know say money still dey among why they still dey many things home dey broke for here. No, I don't believe any woman wey know herself, she not suppose count on say financial problems. Okay. You understand? Because financial problem no dey permanent. Okay. She can still work too. You understand? Then the man work to support the family. Okay. You understand? So now the knacking now you. So me, yes, I believe that is just the main issue. So how you take get that idea now? Say na the knacking. Why? Because before I get issue, I know all those things. Ah, you understand? So many women dey come to you based on say their husband. Yes, na normal thing. Now. We don see all those. We don see all those things, and we dey hear many many things now for the Europe side. So you now before you marry, now you don still knack somebody wife now? No, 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 no. For our family, my father, my grandmother tell us say any woman wey get husband, no near am. It's forbidden. Sounds good. You understand? E no dey make man last long. Sure, sure. You know, wetin don keep your marriage strong now? Wetin don make you dey long for that your marriage now? Like me, I believe say my woman, she's a nice woman. Okay. You understand? And she's a loyal type. Okay. When you be say man, if I say yes, she dey agree to my words. Okay. You understand? So like that kind of woman, I believe say man, she is okay for me. Okay. You understand? So you date other women before you meet your woman now? Yes, now. Yes, now. So wetin be the difference between your woman and the girls wey you meet in your past? Number one, the character. Character? Yes. Okay. Character. Woman wey be say man, she go say yes, na so we wan do am. You tell am say yes, na so we wan do am. She go accept. Ah. Yes. Okay, the ones wey you meet before, they no dey gree. No. Ah. You understand? You know say many women dey, they just believe say man, na dem be suppose dey talk the final say. And no, e no suppose be like that. You You understand me? I dey feel you. No, e no suppose be like that. Why? Because man is the head of the family. Okay. You understand? Woman no need to come dey talk say na so woman don fine. Women word are vital. You understand? E still good make man still dey use women word, still dey do something. Okay. You understand? Okay. But no be you come take am as the privilege say, man, yeah, na you come dey talk everything. Okay. You understand? That is, woman fit make suggestion. Yes, woman fit make suggestion. Then na you as a man, na your decision to decide to you decide. Then you reason the word, the advice wey she give you. Okay. Then you reason am, if e good, you go for it. Okay. You understand? E clear. E clear. So to round out this program, which advice you get for people dey watch? The advice wey I get for the ladies out there for this Europe, no pass say, man, make una loyal, make dem loyal for their husband. You understand? Forget say maybe any man, 2 minutes man. No man be 2 minutes man. You fit help the man. You understand me? How you fit help the man now? Yes, now dem fit help the man. Why? Because women, dem know everything. You understand? You fit help the man in the sense that when you know how e be, you help the man normal level. Okay. You understand? Not say because say like this, you don do 2 minutes, you don come, you just say, man, no. You understand? That is, to me, I believe say, man, majority of the broken home for this Europe na those things. But you no dey let talk, na secret. Talk true. Yes. So like how long now you think say na man suppose to dey on top of this thing reach now? It doesn't really matter say you spend 1 hour for top of woman. No. Okay. It doesn't. E no count. Okay. You understand? What count is make you make your woman dey okay. Okay. No, you are kind of like talking 2 minutes, 2 minutes. That's why I dey ask you, sha. You understand? Make you make your woman dey okay. Normal, 2 minutes. Normal, you understand? But okay, you use am well. You use am well. Make your woman dey okay, basta. E clear. You understand me? Thank you so much. I appreciate. No problem. Who am I for? So I don hear wetin this my big bros talk now. So you wey dey watch, wetin be your take now? So boy, Italian Davido, Obi Onamoga, baddest.